Kutanyong bak droeneuh, helm na nyang yum 30 ribèe uroe nyoe? Hana. Hana yum helm nyang 30 ribèe, 50 ribèe lôn rasa hana lé yum helm. Yum helm rab bèe 300, 200 ribèe yum helm. Helm ék geubloe lé ureueng agam. Tapi tupi 50 ribèe, 30 ribèe, han ék geubloe. Ternyata teugeujak bak Jumat, le nyang hana sôk tupi. Geuseumayang hana geupakèk topi, padahai tupi 30 ribèe, helm 300 ribèe geupakèk. Pakon? Yo geuh keu polisi. Leubèh yo geuh keu polisi ngon keu Allah. Kriet. Geuseumayang na ureueng ngon bajèe oblong geuseumayang. Geujeuet meureumpok ngon Allah ngon bajèe oblong. Meunyoe nyan teudeungoe bak bajèe nyan, bak rhueng meutuléh lom, "Minumlah segar agar hilang panas dalam." Geujeuet meureumpok. Tapi watèe meureumpok ngon manusia, meureumpok ngon kekasih, han geujeuet bajèe-bajèe meunan. Berarti leubèh tacintai manusia ketimbang Allah. Yum ambal, empat ambal nyoe, ambal nyoe trok 3 juta siôn ambal, 2 juta siteungoh yum ambal. Ék geubloe. Tapi watèe tapeuriksa tika seumayang di rumoh, gamba meuseujid, entah taeu, nyan tapike cit gamba dapu bata. Ata lam peunuwoe jameun. Ternyata tika seumayang han ék geubloe. Neu tanyoe kriet ngon Allah. Boh anggor nyang pat. Kenapa boh anggor nyang lain? Neupajoh, Pak. Yum boh anggor nyan trok 120 ribèe. Ék geubloe. Boh anggor. Boh meusabah. 20 ribèe hana rata rumoh na. Kita seumayang di rumoh, talakèe na boh meusabah, ya, bèk lé ringku. Geujak u mon, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet, geujok bak tanyoe. Nyan kriet. Meunyoe meunan, tatanyong bak ureueng gani malam nyoe nyang trok bak dakwah, tatanyong bak ureueng inong. Ho ureueng inong ka? Ka inong tu dah. Lagèe bunoe awai tu. Ho, ho ka? Tuton ke tulông hana paih. Hana pun teka jula raya keurui. Kan? Lôn tanyong bak ureueng inong, na hawa jak u Tanoh Suci? Ka lôn teupeue cit nyan jawaban. Na hawa jak Tanoh Suci, hawa tena péng, tamah depu. Tena péng, peugah pagi. Tena péng, relief rumoh. Tena péng, gadoh gantoe gorden jendela. Sibok nyan. Maka geupeugah di hana mampu, bukan hana mampu. Uroe nyoe meunyoe taeu dari syarat rukun Islam limong peukara. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, sembahyang, tameuucap ka lheueh, ayo tasembahyang ka na. Nyang keulhèe puasa, buleuen Ramadhan tapuasa. Nyang keupeuet taboh jakeuet meunyoe trok. Nyang keulimong ék haji. Nyoe ék haji uroe nyoe ci neukalon. Syarat daripada ék haji nyan, manistata'a ilaihi sabila. Artinya kuasa untuk berjalan kepadanya, mampu. Rot teuh syarat mampu, sehat badan. Lheueh tanyoe ureueng Islam sehat badan, na keulebihan harta. Artinya, untuk bloe tiket jak u haji ka mampu, tapi uroe nyoe hana tabloe, dosa rayeuk. Sidroe ureueng ka mampu untuk geubloe tiket, padum uroe nyoe daftar haji, neutanyong ngon pak bapak nyoe, meunyoe tadaftar uroe nyoe 25 juta, haji nakeuh 25, 25 iteubiet nomor kursi, tapreh trok 15 thon. Dan na péng tanyoe uroe nyoe 25 juta, tapi neucok péng 25 juta nyan neujak bloe Nmax saboh. Neujak bloe Honda Nmax, nyan ék Honda nyan dosa. Pakon? Pakon hana daftar haji. Jih daftar haji wajéb, Nmax. Hana doa buka api, meukeumubah hana reuh. Uroe nyoe péng na gadoh geurelip tameh rumoh, dosa. Hana daftar haji lom, dosa. Sebab jih hana meuhusnian, nyang meunyoe bahasa ureueng beuet, hana la budda, tidak boleh tidak. Peugah rumoh nyan payah. Dina tapeugah rumoh, kadar duek taduek, watèe ujeuen hana bulut, watèe tarek uroe hana su'uem, ka jeuet. Tapi Tapi kon gadoh pakai keramik rumoh, ilée nyang keramik pih hanjeuet nyang murah. Abéh keramik rumoh ka peugöt ikeue taman, peugöt kulam kot, nyang keunan jeuet abéh péng, nyang hana daftar haji. Bloe moto, siat-at tuka Avanza, siat-at ka éh lé Innova, nyang tuka-tuka moto nyang hana daftar haji dosa. Uma duboh hana moto, hana musti beuna moto. Ngon tapak hanjeuet ija. Jiôh duboh, neuék Grab. Apa awak Grab na? Oh, hai ku teungku, bulan ku ujeuen ku. Meunyoe ujeuen, neuék moto uroe nyoe Trans ku, Banda Aceh ka na, ék Trans. Trans moto. Oh, jiôh peureulée jak teungku, neurental. Oh, teungku peureulée jak rumoh sakét, neutelepon. Hana musti jak bloe moto ilée, yoh dalam daftar haji. Meusi teukeudi droeneuh hana neudaftar-daftar, droeneuh na huköm nyang meugantueng bak droeneuh. Meugantueng huköm nyoe. Pakon meugantueng huköm? Droeneuh seubot, meunyoe teukeudi plak maté singoh, droeneuh seubot saboh huköm pasék. Pasék. Pakon pasék? Meninggalkan saboh keuwajiban hana jak wajib. Di saat watée pasék, na peureunah awai aneuk teuh ka lheueh tapeukawen lam inong, tanyoe tadong wali, berarti maté hana tajak wajib, tanyoe pasék. Sama deungon tapeukawen aneuk awai tanyoe dalam keuadaan pasék, aneuk tanyoe hana sah nikah. Nyan meunan maté tanyoe, cre nikah aneuk. Imeutinggai aneuk i rumoh. Gara-gara hana daftar haji. Ha, uga-uga. Bék sampai bak neuéh-éh, gara-gara bak neuéh-éh nyan tiep uroe dosa, pakon hana daftar haji. Maka lôn peugah ureuëng Aceh uroe nyoe, di Gani nyoe khusus lôn kalon bunoe, barô seukeudar lôn jak bunoe, 90% ureuëng Gani ka wajéb jak haji. Lôn kalon rumoh la ilaha illallah, na nyang ubé-ubé meulasah gampông lôn rumoh. Rayeuk rumoh geuh nyan lôn buet meulasah lôn. Leubeh-leubeh peugawée-peugawée uroe nyoe cit ka itanggong. Ci neukalon watée musém haji, meunan musém haji neukalon bak TV, peuleumah di Medan, dipeuleumah di Jawa, na ureuëng geujak haji 25 thon geutabong, geumeukat es cendol. Na ureuëng nyang meukat bakso geutabong péng. Na ureuëng nyang geupula reumpuen geutabong péng cukôp treb. Na ureuëng geupeusapat kaca aqua geutabong péng geuteumeung jak Tanoh Suci. Igob di Jawa cukôp susah udeb. Tanyoe di Aceh alhamdulillah. Hana patéh, malam nyoe tabeudôh sama-sama, tajak bak Usaré tajak. Usaré enteuk, tajak Usaré. Ha, nyan teuk ka teungoh malam, ci neupiôh bak galon Usaré nyan seuring that. Kamoe lôn neupiôh sabe bak kadang troh bak galon Usaré lôn piôh. Lôn kalon na Honda, Honda teungku, Honda Vespa nyang model seutang u langét keunan. Ladôm cit lungkai keubeue seutang. Ilikot taeu na ban 30 boh. Kaca aqua meugantung-gantung, alèh nyan taeu bendera hana jeulaih. Bendera Indonesia na, bendera PA pih na, Ilhad, alèh nyan Israel pih na. Taeu Honda Vespa nyan, taeu ateueh ureueng ba ngon Honda, saban hi. Neutanyong teuk bak ureueng po Honda nyan, pane ureueng kah? Pasti kon ureueng Aceh. Mandum dari Jawa ijak keunoe. Na nyang dari Medan, dari Siantar, ideh keunoe ijak. Nyang awak jak Honda brôk nyan. Ureueng Aceh hana Honda model nyan, hana, dan hana itu. Aneuk droeneuh ijak kuliah, ilakèe bloe Honda, "Ayah, neubloe Honda, ayah, lôn saboh neujak kuliah." Neukheun bak aneuk, "Honda nyan kubloe aneuk jeuet." Nyan 300 ribèe, ibi ban 30 boh. Isoe lé aneuk, "Neuék droeneuh lam Honda, ayah, ngat sigoe kutot ngon Honda." Hai tu. Aneuk Aceh peue cit Honda tabloe, Nmax, Vario, alèh nyan R15, nyang peue R15 peue nyoe? Honda raya nyang model kaya payah tacuruk bak daki, nyan tacuruk bak nyoe, kok jih curuk-curuk lah. Awak inong gura. Awak agam icuruk daki, di awak inong icuruk di ateueh daki, na daki saboh tu. Kita perhati di jaroe, jaroe ikudeuh lam tangki beutulak boh. Dia sempat meutarék silang minyeuk, teuglong Honda ke teungoh jalan. Honda ureueng Aceh. Ureueng Aceh han itueng ata murah, beu nyang meuhai. Artinya, Nmax sanggob ibloe nyang han item daftar haji. Uroe nyoe na péng, teuh na péng kheun daftar haji lé, neujak peugöt keudè saboh, dosa neuh. Keupeue nyan ilèe dikarat, droeneuh ka mampu. Meunyoe geupeugah han mampu, hana mungken. Geupeusikula aneuk, uroe nyoe cit neukalon. Na ureueng lam kawan tanyoe, geupeulewat aneuk jeuet keu teuntra, abéh péng 150 juta, mampu geumita dalam watèe sithon. Geupeukawen aneuk uroe nyoe ilakèe jeulamé trok 20 mayam ilakèe. Dalam watèe sithon padahai abéh péng 100 juta, tapi sanggob geuba jeulamé, sanggob geubloe peunuwoe, sanggob geutanggong aneuk-aneuk nyang na di rumoh, sanggob geupeukawen aneuk dalam watèe sithon. Pakon han dalam watèe 5 thon tapeugöt nyan, taceleng péng tajak u Tanoh Suci. Meunyoe geupeugah hana mampu keuh. Sidroe ureueng geucok moto uroe nyoe, watèe geukredit moto, geutôb keu moto sibuleuen, na nyang model tôb trok 8 juta, 10 juta geutôb sibuleuen, sanggob geumita péng 10 juta untuk tôb kredit ngon manusia. Kenapa tidak sanggup kita kredit dengan Allah? Puléh kredit tanyoe. Ayo, nyoe cuci ingat keudroe maséng-maséng. Nyoe keu kredit, ya. Pakon han mampu tanyoe. Geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Gani. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrôp lam leusong. Nyoe bahasa jameun. Nak nampông, ya? Meunyoe na até, arti na até nyan kon até nyang na bak dada tanyoe, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe, leumo bire até. Keubeue bire até. Makna meunyoe na até, artinya na niet. Na keinginan. Meunyoe na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tameupadé lam glé deh sajan ngon bui deungon. Tajaga bui bèk ipajoh, bèk ipajoh padé. Tateumeung pula padé, takoh padé, tapuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana niet, hana até, padé lam umpang han igrôp lam leusong. Padé ka lheueh tapasoe lam umpang sampéng leusong, han tateumeung top. Geukheun lé peurumoh hai, singoh tatop padé. Watèe ban beungoh geukalon uroe reudôk, geukheun bak peurumoh bèk tatop, uroe nyoe reudôk that, ujeuen teuk, hana pat tadè, payah tadè lé meuhan jeuet tatop. Bah singoh tatop padé. Singoh rupanya ka na ureueng sakét dah radeh, tajak bak ureueng sakét siat keudeh. Lusa tatop, lusa raya ka na ureueng khanduri blah nan, jak bak ureueng khanduri. Lusa raya tajak, lusa raya ka meukawen syara tideh teulimu ka jak keudeh. Bah lusa raya tatop, lusa raya ka na ureueng meuninggai sagoe jih. Lusa tatop lom, lusa raya ka meuninggai droe. Han meuteumeung top, pakon hana até, hana niet. Meunyoe droeneuh hana até, sampoe maté han meuteumeung jak u Tanoh Suci. Aneuk muda-muda, ho aneuk muda Gani malam nyoe nyang na-na péng, ci peugöt celeng saboh di rumoh. Beuna celeng saboh tuléh bak celeng, celeng haji tuléh. Neumita péng, sai na péng neuwoe sab, neukalon ateueh celeng nyan, sab, neucok péng sab, 100 ribèe, 50, 20. Beuna niet lam até, keuneuk jak u Tanoh Suci. Memang ka na droeneuh na Honda, malam nyoe nyang na-na Honda, nyang i rumoh Honda lhèe boh. Cok Honda peubloe. Aneuk miet muda beubeuhe, gang gaki lam tanoh, cok Honda singoh ba bak dealer peubloe. Bèk jak bloe, peubloe. Lheueh peubloe jak bak Kemenag lapor, jak bak bank pasoe péng untuk jak u Tanoh Suci. Woe hinan, lheueh neupasoe nyan, beudôh jak mita péng, bloe laén. Oh, Teungku, han ék kubloe, Teungku, sampoe pajan? Sampoe kajak u Tanoh Suci, Teungku, han ék kubloe. Talakèe laén bak Allah Tanoh Suci. Trok keudeh tadong dikeue Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Tadong bak makam Ibrahim, tadong bak Multazam, tadong bak teumpat-teumpat mustajabah doa, tadong talakèe bak Allah. Taklik, tamu beuraya, tamu pèt-pèt. Malèe di Teungku, ngon soe malèe? Ngon ureueng Arab. Ureueng Arab han jih basa Aceh. Beuraya taki, beuraya tamoe, tameungadu bak Allah, ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, dari Gani, ya Allah. Ya Allah, meunyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe modal, ya Allah, kupeubloe Honda i gampông. Honda ka kupeubloe, ya Allah, bèk sampai kuwoe tanoh suci, ha, kubloe laén, ya Allah, malèe. Bèk na malèe-malèe lôn, ya Allah. Lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, tatunyok di Ka'bah, neubayeue Honda lôn, neubayeue. Tapeugah lom bak Allah, tapi lôn han kutueng lé Honda nyang ka na, ya Allah. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Jadi tapeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz bak Allah. Mak, geubayeue, geubayeue lé Allah. Nah, beuyakin, insya Allah geubayeue. Lôn jameun watèe lôn jak Tanoh Suci, Teungku, cit moto barô. Lakèe laén bak Allah. Geubayeue lé Allah moto barô. Woe Tanoh Suci, ék bloe moto barô. Nyan, talakèe bak Allah. Beubeuhe meunan. Nyan, keumeulai malam nyoe. Droeneuh nyang tuha-tuha, ureueng inong nyang geuba jeulamé lé lakoe neuh jameun peuet 20 mayam, peubloe 10 mayam. Daftar haji. Beubeuhe. Ureueng awai nyang na di Gani nyoe, ureueng awai, ureueng tuha awai nyang na di Gani, ci neupareksa nyoe ka lôn peugah. Geupeubloe leumo, Teungku, geujak u haji. Geupeubloe keubeue trok lhèe boh geujak Tanoh Suci. Geupeubloe tanoh pusaka geujak Tanoh Suci. Itanyoe uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tajak bloe kurnia. Padahai pusaka ngon kurnia saboh toke. Mupake ngon gara-gara tanoh pusaka, peubloe, tapeubloe jak bloe moto. Kok pungo ureueng. Tamah brat lom pake. Peubloe tanoh pusaka jak u haji. Ureueng syiek teuh barô jameun hana geuteumeung jak badal haji. Nyan meunan. Jadi nyan keuh barô makna geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Meunyoe hana, hana. Singoh watèe tajak, tateumeung jak bak Rasulullah, tadong bak kubu Nabi, tapeugah, tabi saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Safwatullah." Wahai Rasulullah, lôn ka lôn jak keunoe. Apa jawaban Nabi? Masya Allah, nyoe basa tanyoe akan geujaweueb lé Nabi, "Terima kasih ka kasaweue lôn, ka preh lôn di akhirat bak saweue ka." Jadi di akhirat, tinggai tadong mantong lam padang mahsyar. Igoe laén jak-jak mandum tajak, jak-jak lé geurubong-geurubong ureueng jak tadong ho jak. Jak bak Nabi, pat Nabi, hana kudupat, meuka jak nyoe. Tanyong lé gob, "Ilôn hana jak, ilôn hana jak." "Ma pakon hana kajak?" "Kupreh Nabi kat seutôt lôn, geubak hana seutôt lôn nyan." Ika ho nyan. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé? Nyoe cinta geutanyoe kepada Nabi. Maka malam nyoe tapeugöt teuk mulod. Tapeugöt mulod bunoe uroe, tapeugöt dakwah malam nyoe. Nyoe luar biasa, cukup raya pahala. Pakon? Sineuk ubit nyoe hikmah mulod. Sebenarnya nyoe ata lagèe nyoe, nyoe payah tapeugah sabe lawét nyoe. Pakon? Uroe nyoe tanyoe aneh. Aneh tanyoe kan? Tanyoe iktikeuet tanyoe uroe nyoe hana kong lé teuh. Mudah that berubah. Artinya tanyoe ureueng Aceh hana pendirian. Ureueng Aceh teungku hana pendirian, ureueng nyoe taeu. Hana patéh. Aci neukalon ureueng Aceh, beuna prinsip ureueng Aceh. Meusti takheun tanyoe uroe nyoe prinsip dikheun kan? Aci neukalon ureueng Aceh tu. Awak Inggréh, awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa peugah? Bahasa Inggréh. "Good morning, Father. How are you, Mister?" Ya kan? Bahasa Inggréh kan? Sabe-sabe Inggréh. Awak Cina meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa peugah? Bahasa Cina, "Hong sai tong hong hong cik tai hong si hong sama." Awak Jepang meureumpok sabe-sabe Jepang, bahasa Jepang. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa. Arek nan di mas, arek nan di mas, sama potong ikan, oh, jalan, oh, jalan, makan anda. Aku sini kena saja, iya, iya. Awak Jawa sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Tapi awak Aceh, peurumoh geuh ureueng Gani, lakoe ureueng Lambaro. Ngon aneuk bahasa Indonesia rumoh. Hah? Sini, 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 jangan ke situ. Dibilangin batat kali. Oh, palak takalon. Mak-mak tu. tuan peugah abang cucu, "Eh, sini, sini, cucu nenek sudah pulang, ha, dari sini. Jangan ke situ, nanti digigit cangguek apa." Ha, Itali, ha, Itali buat cek. Ya. Ureueng nyoe sang-sang bangga bahasa Indonesia, tengok kan? Hai, walaupun tanyoe tinggal dalam negara Indonesia, tapi bahasa Indonesia sang-sang bangga, sang hebat that. Pulang na bahasa bak tanyoe nyang teumeumang gob teuh geunoe. Ya kan? Sina bahasa, dek, bunoe kan, lakèe meu'ah bang, ilôn kan hana nyaman bacut. Neupeubuet lom yo tu efek, ka ureueng hom. Nah. Nah, neutulông bang yo tu. Efek jih neupeubuet. Padahai Abu Sumit kapa tulông hek that. Hana tu'oh tulông di kamoe kan. Satu. Kan? Itanyoe ureueng Aceh le meunan. Ban peulom jeuet bahasa Indonesia nyang jeuet keu mumang goe bacut na ban peugah kan bagaimana kita meningkatkan swadaya intelek dan imtek manusia agar manusia ini menjadi manusia. Ya, tahu ureueng deungoe mumang. Nyan sang-sang ka hebat that. Padahai di ureueng nyang tuha-tuha jameun geudeungoe puta, peugah imtek, puta binatang imtek nyan. Dia geudeungoe imtek, tambong saboh teuk Imlek. Padahai ka ureueng raya Cina. Itu nyan sifat nyang meunan, teuka meumanggoe ka hayeue dia. Kan? Aceh deungon. Uroe nyoe ureueng Aceh prinsip kureueng bacut, sini kalon prinsip nyan. Trok bak mulod, nyoe ka na model teungku barô lawét nyoe, seulama ka na HP, ka eu bak YouTube, nyoe ka teungku nyang di Jawa. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Tidak ada dalilnya. Nyan Jawa. Tapi tanyoe Jawa mantong tanyoe. Di Banda Aceh pih hana kureueng. Ka na teungku nyoe di Banda Aceh bak taseubut nan meujaga kode etik jurnalistik. Takot gabuek enteuk. Na teungku uroe nyoe, ka na janggot meusijeungkai, ka hanjeuet khanduri mulod. Dan na ureueng patéh, nyan hai patéh. Na ureueng peundukung ka beutôi nyan. Padahai tanyoe, ulama teuh pat bak sagoe bak binéh punggong teuh ulama. I Tuhan geupeurintah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Artinya, ulama nyang geuakui lé Allah. Nabi tanyoe neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyan waréh Nabi. Allah geuakui ulama, Nabi geuakui ulama. Nyang luar biasa, peue ta geukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama-ulama umat lôn saban ngon Nabi Bani Israil. Sadub titel ngon Nabi, ulama umat Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh nyoe, alhamdulillah, Abu hana geujak malam nyoe, nyoe lôn tanyong nyoe pura-pura hana geudeungoe lé Abu. Nyoe pura-pura bak Abu hana lôn peugah. Abu Lé Titi nyoe ulama bak droeneuh. Abu Lé Titi ulama, Abu Lamati ulama, Abon Seulimum ulama, Walid di, teumasok wakil bupati nyoe ulama kan. Meunyoe taputroe keudeh Abu Kuta Krueng, Abu Mudi ulama. Mandum ulama nyan mulai manyak geulam dayah sampai tuha geulam dayah, na nyang abéh umu geulam dayah. Ubena ulama nyang taturi nyoe mandum geukhanduri mulod. Di Ulèe Titi ka hana pré khanduri mulod kan? Ubena ulama mandum geukhanduri mulod. Na ureueng laén ka barô dua uroe woe dua, hanjeuet khanduri mulod. Ka lheueh deungoe ureueng nyan. Tanyoe meunoe hai mi meutuah, tajak bak khanduri gob, tapajoh si kaméng, kuah si kaméng. Nyoe kuah si kaméng nyang geutagun nyoe kon ata ureueng peugöt baroesa, kon ureueng jeuet baroesa. Memang ka indatu geutanyoe jameun meunan geutagun si kaméng, geutanyoe tinggai tateruskan mantong. Tapi watèe troh geutanyoe bak khanduri gob, bèk tajak tanyong taprotes tagob tagun nyan. Kajak tanyong bak ureueng makun si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh halia, na neuboh lada, na neuboh kulét manéh, keupeue tanyong nyan? Tugaih tanyoe uroe nyoe kon tanyong gob magun. Peue cit? Ha, babah uet hai pap ha. Meunyoe ék neuuet, neuuet. Ha, ék neuuet nyak lét manu. Bèk neujak koreksi gob magun. Igob cit ka meunan masakan. Na muphom mata lôn peugah? Artinya, Molot ka lheueh geutagun lé ulama. Ulama kon saboh kitab geukalon, kon dub jeuet lé pap nyang peugah hajat Molot nyan. Ulama meuploh-ploh boh kitab jeuet, meureutoh kitab jeuet. Di Aceh nyoe Teungku Chik Tanoh Abee ithée lé kafé. Geukhauri Molot. Pakon nyang atam Teungku jaman now nyan ka hanjeuet khauri Molot? Meunyoe ék neupajoh ata kamoe tagun nyang ka lheueh geutagun lé ulama, neupajoh, han ék neupajoh, neuseungab, neuduek bak sagoe, bék sampai kamoe peuek ngon kuah asi kaméng bak muka neuh. Nyan meunan. Ka lheueh geupeugah, taleuek lhée, rhot lhée, bék lé jak dawa tanyoe. Taraweh 20, ubena ulama, bék lé peugah lapan. Khutubah Jumat ulang di Aceh, ulang. Ikah hanjeuet ulang, kaya lét ma keuh. Nyan meunan. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon. Nyoe awak nyoe hana mungken hana trok bak keunan nyoe seumike. Aci taeu Molot nyang ka tapeugét nyoe beuh, Molot nyang ka tapeugét lé geutanyoe nyoe. Nyoe ata lôn peugah nyoe, sang adak waki bupati Walid Husaini nyoe cit peugah keu nyoe, peugah nyoe. Wahabi tidak ada tempat di Aceh. Leubeh-leubeh nyoe, peue that hawa Aceh ya? Ha. Tidak ada tempat. Wahabi hana tempat nyoe di Aceh. Tapi Wahabi lempap nyan, kai teuma nyoe Aceh. Ka. Aci neukalon Molot nyang tapeugét. Ha, meunyoe tanyong teuh ayat Molot, meusti na ureuëng tanyong ayat Molot uroe nyoe, meunoe jijaweueb. Teuh ayat khauri Molot, Abu lé diti ka ayat. Ka jeuet nyan. Itanyong teuh hadis khauri Molot, Abu lé diti nyoe. Itanyong nyan peue ayat? Maka meuko jih keudeh kajak lempap hai. Ha. Ka. Aci neukalon hikmah Molot beuh. Nyang peurtama, watée takhauri Molot, sidroe ureuëng geuneuk khauri Molot, 2 buleuen yoh nyan ka geuduek rapat. Di ureuëng gani 2 buleuen sigohlom Molot ka geuduek rapat untuk tapeugét Molot, uroe pulan, tanggai pulan, dan ka na niet lam até untuk geukhauri Molot. Niet gobnyan innamal a'malu binniyat. Ubena ibadah geutanyoe teugantung bak niet. Meunyoe niet hana gét, han geutueng ibadat tanyoe lé Allah. Seumayang hana paih niet, han geutueng seumayang, payah meuhajat keu niet. Puasa beuna niet, jak haji beuna niet, dumpeue beuna niet lam ibadat. Meunyoe meunan niet bak geutanyoe ban taneuk khauri Molot, maka geupeugah teuk peusiapan, nyang na manok geukurong manok. Nyang na iték geukurong iték. Maka di Aceh nyoe ci neukalon Molot hana meusigoe, pakon bak peugét peusiapan. Di Jawa, 12 Rabiul Awal khauri Molot, juga lé. Meunyoe daerah timu deungoe hana musti that ngon khauri bu sangat keudeh. Buleuen Molot peugét cok pa ba ju pasoe kueh-kueh lam kotak, boh ie aqua dua boh, nyan ka Molot sagoe. Ureuëng Aceh hana nyan. Maka di Aceh nyoe sampai meurembet-rembet lagée cerita tanyoe wakil bupati tanyoe geupeugah sampai 100 uroe tanyoe. 100 uroe Molot. Di ureuëng gani geupeugah peusiapan, gobnyan watée na péng geupeusiapan watée péng. Meunyoe ureuëng na gaji, istilah jih watée cok gaji geupeugah khauri Molot. Nyang na geupeupadé lam blang geupreh watée keumeukoh khauri Molot. Geupeugah watée keumeukoh, geupeugah khauri Molot 2 buleuen teuk, ka 2 buleuen teuk. Meusti inoe hat, buleuen lhée keudeh keumeukoh, ka buleuen lhée Molot. Di ureuëng nyang jak u laôt geupreh buleuen seupôt khauri Molot. Pakon watée keunong kot, nyang keujeuet keudeh meusambong Molot. Nyang ba ureuëng Aceh. Kan? Meunyoe meunan nyang peurtama niet, nyang keudua, geubeudôh geucok watée uroe khanduri nyan, geucok manok, geucok iték, geucok geubloe udeueng raya-raya macam dum geukhanduri, geutagun mandum, geucok geuba meuseujid atawa geuba u meulasah. Watée geuba u meuseujid nyan, nyan kuota nyang geuba nyoe untuk peue lé? Untuk seudeukah. Lôn tanyong bak droeneuh, seudeukah na geuyue lam agama? Dan tanda-tanda ureuëng meuiman bak Quran cit phon that bak Alif Lam Mim meureumpok ju, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian daripada rezeki yang telah mimma razaqna, apa yang telah kami razaqna, kami berikan mereka, razaqnahum yunfiqun, kheun Allah, geuyue meuseudekah. Meunyoe meunan peurintah meuseudeukah na lam Quran. Deungon na khauri mulod ka na seudeukah geuyue lé Allah. Nabi, geukheun lé Nabi, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Sedekah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan Allah geuyue meuseudeukah, Nabi geuyue meuseudeukah. Deungon khauri mulod, geutanyoe ka tajalankan dua peurintah, peurintah Allah dan peurintah Nabi. Soe peugah hanjeuet khauri mulod? Sini kalian lom. Nyang keudua, watée tacok taba keunan u meuseujid, taba u meulasah nyang khauri mulod, keu soe tayue pajoh? Na tom peureunah ureuëng geukhauri mulod khusus keu anggota dewan? Hana. Keu soe cit? Aneuk yatim dan fakir, bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, na geuyue lam agama? Tiep uroe geubaca ayat, keucuali tanyoe hana muphom. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ara'aital ladzi, tahukah engkau, yukazzibu biddin, pendusta agama. Soe pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan aneuk yatim. Nyang hana peureumeun aneuk yatim, pendusta agama. Andai kata uroe nyoe na gubernur hana geupeureumeun aneuk yatim, gubernur itu pendusta agama. Anggota dewan hana peureumeun aneuk yatim, anggota dewan itu pendusta agama. Karena mereka punya. Nah, mereka tinggal di, meunyoe istilah bahasa nyoe, awaknyan tinggai bak mata ie. Geutanyoe tinggai bak ie mata. Kon mata ie geudeh, maksud lôn. Mata ie artinya tempat dingin, mereka punya, na péng, bak ureuëng na péng. Hai peureumeun aneuk yatim, fakir miskin, mereka pendusta agama. Deungon takhauri mulod, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, itu perintah agama. Cuma kalian tu. Berarti mulod nyoe perintah Allah lom. Nyoe tak ada bangsa cit meunyoe bak lôn ku. Mulod ka lé tingkat sunat-sunat, ka lé bid'ah-bid'ah hasanah nyoe bak lôn cit karak rot keu wajéb tadi. Iron hom nyoe. Ha, cit dari nyoe, dari segi nyoe. Alingan peue talom nyang tapeugah bak mulod. Watée tapeugah khauri mulod, tahôi aneuk dayah, tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Lôn tanyong, meuseulaweuet na geuyue lam agama? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat, Allah nyang peugah Nabi Muhammad, yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah sendiri geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, hai orang beriman, berselawat kepadanya. Ha, geuyue meuseulaweuet. Meunyoe meunan gara-gara na mulod na seulaweuet, ha, jika perintah lom. Alingan peue lom keulebihan mulod? Na silaturahmi. Tapeugah mulod di gampông Gani, nyang trok ureuëng kon ureuëng Gani mantong, ada ureuëng Ganu pih. Watée trok ureuëng teuka-eu teuka khauri mulod, ureuëng Blang Bintang geujak keunoe, ureuëng Blang Padang geujak keunoe, ureuëng Blang Bladeh ngon Bladeh Blang geujak keunoe. Na silaturahmi, silaturahmi bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Artinya, deungon takhauri mulod ka tasambong silaturahmi. Jadi, kok luar biasa mulod. Kalau watée tapeugah khauri mulod di Gani, geubeudôh Abu di Ulée Titi, geujak pajoh khauri, meureumpok ngon Abu, tamumat jaroe ngon Abu, taduek ngon Abu, tapajoh bu ngon Abu. Man safahal ulama ka safahani. Geupeugah lé Nabi, soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih mumat jaroe ngon lôn di donya, jih sapat ngon lôn dalam syeuruga. Ha, ini gara-gara mulod. Kok rayeuk keulebihan mulod? Meunyoe ureuëng nyoe ata nyoe geutam, meunyoe bak lôn geupeu cit lam krueng bèk tatumpông. Teuma alasan ureuëng nyan macam alasan. Alasan meunoe, Nabi hantom pernah geukeurjakan, sahabat hantom pernah kerjakan. Hai, ka deungoe pih alasan nyan, ka jameun ka. Ladôm hana jipeu peugah lé alasan imita, alasan imita, alasan beumeuteumong alasan. Lagée contoh meunoe lah. Neubeudôh neujak u Medan. Na tom neujak u Medan? Neujak sigoe-goe. Bék neuék moto sewa. Neuék moto pribadi. Watée taék moto pribadi tajak u Medan, Teungku, na sweeping di Medan. Na sweeping di Medan. Sweeping polisi Medan. Nyoe polisi Medan. Kon polisi Aceh. Apa polisi? Polisi Medan bayeue moto BL, nyan imita cara beuiteumeung pajoh péng bak ureueng Aceh. Hana patéh cit nyang barang gasoe nyang jak Medan. Ya. Baik kalian BL, Pak. Selamat siang, Pak. Idong ju, pinggir, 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 Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mulai di temannya. Mana STNK-nya? Mana SIM-nya, surat-suratnya, icok, idong ikalon. Nyan sira ikalon nyan, mata lam moto, ipeuriksa lam moto. Meusti tanyoe ija kana pakai sabuk ija ngon to, imat bak sabuk itarik, puk itarik bak sabuk. Ikalon sabuk nyan na tapasang peue hana. Meusti bak teumeung prak, tarék pruk teusut. Ah, berarti tanyoe tamat sabuk. Nyan ka juta péng yub, nyan ka trok 300 ribèe lakèe. Oh, tanyoe ikeu pakai sabuk, ikalon di likot, aneuk miet. Na aneuk miet teungeut hana pakai sabuk, nyan masalah. Jadi aneuk-aneuk miet teungeut beupakai sabuk. Kiban cara aneuk miet teungeut pakai sabuk, bukan tacok aneuk miet, tacok ngon sabuk, talipèt aneuk miet. Cara mita péng bak tanyoe. Meusti na tapakai sabuk, imita cara laén. Ini kacanya terlampau gelap. Stikernya teubai that nyoe. Hanjeuet nyoe payah singoh nyoe jak ukeue nyoe payah beulipéh. Meusti teukeudi ka hana nyan, imita cara laén. Oh, ujong ipeuriksa racun apui. Ikira tanyoe tajak keudeh Medan jak peuleueh apui. Baik na racun apui, imita cara laén nyang péng di teumeu. Iputrép-putrép, iputrép-putrép, ikheun kotak obatnya mana? Kotak obat ilakèe. Watèe peuriksa kotak ubat, watèe kalon di dalam ubat mirah ka kreueh, ngon wak ubat mirah nyan mita péng. Nggak boleh. Aci deungon teumikir ngon ulèe nyoe. Itanyong bak tanyoe nyang jak ngon moto kotak obat. Keupeue kotak obat? Ci jaweueb sigoe soe nyang na carông lam kawan nyoe. Keupeue lam moto pribadi beuna kotak ubat? Keupeue? Jawabannya untuk kecelakaan. Nya? Kon. Meunyoe untuk kecelakaan, hana patéh malam nyoe neujak ngon lôn bak Kapolsek, neujak bak polisi, bak Satlantas, ci neukalon moto-moto nyang ka mubalek nyan, mandum tinggai kotak ubat. Hana ureueng deungoe, mubalek moto ban pue boh ban u langèt, geukheun lam moto, "Kacok kotak ubat." Ureueng mupok moto ka anco ka beukah ulèe-ulèe, na geukheun keucok ubat mirah. Nah. Ubena moto nyang mupok-mupok nyan mandum tinggai kotak ubat. Soe ci cok? Ambulan cok, u rumoh sakét iba. Hana peureulèe kotak ubat, cok ubat mirah ngon gunting dalam ho teubah. Tapi itu menjadi masalah. Meunyoe meunan cit jalan ngon mita péng ka. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, macam cara geumita cara beubèk jeuet khauri mulod. Pakon? Watèe tapeuriksa gobnyan teusét bak ma geuh cit kriet. Cit kriet. Alasan gobnyan bu ka leubeh teuboh inan, mubazir, bu ka ro di meulasah. Abéh ngon mubazir, al-mubaziru ikhwanu syaitan bilang. Padahai bu nyang meusiseu bu leubeh taroi pajoh lé aneuk miet teuh dudoe geuron lé bileue geucok lé aneuk miet muda ipeusapat mandum ipasoe lam plastik, ipuwoe u rumoh ijok keu iték. Watèe ipajoh lé iték bai rok-rok ka keunong mihun. Ipajoh blah rot noe keurupuk mulia. Ipajoh blah rot noe irok-rok hana putôh-putôh pakon kreueh that, rupanya tuleueng droe tuleueng iték. Itanyong lé iték sampéng laén geumenu uroe nyoe. Soe iték nyan sang mulod di meulasah. Iték-iték jipeuet mulod. Nyang luar biasa, watèe mulod lagèe nyoe neupeugah beuna santunan aneuk yatim. Peugah beuna santunan aneuk yatim. Jok péng aneuk yatim beuleu-leu. Sinan aneuk yatim inoe di gampông gani nyoe 20 droe. Bila peureulèe jok péng 3 juta saboh, 3 juta, 3 juta, 3 juta. Di ureueng watèe na peugah 3 juta, tikhe ureueng kok jai pane péng. Nyan dibayak dak ulèe. Kon, kon hana péng. Kriet ya bak bunoe. Kriet. Keu ho laén na péng. Meusti 3 juta tajok, 3 juta, 3 juta, 10 droe padum? 30 juta, 30 juta péng bukan hana teuma. Tajak jujuk noe kaya ureueng gampông gani, talakèe péng nyang rumoh raya 500, 500, 500. Ladôm cit bak anggota dewan talakèe bak nyang jok meulimong. Tajak bak camat, lakèe bak camat, geujok bak camat 3 juta. Geutanggong lé Pak Geuchik 2 juta. Ka 10. Tinggai talakèe bak aneuk muda 300 sapat 500 bunoe jak ureueng. Atau meulagèe nyan cit mudah that-that. Beudôh ramé-ramé jak ju kantô gubernur, duek bak pintoe kantô gubernur, dah péng keunoe 30, nyan hana kamoe woe. Hai peucaya, kan yatim? Ya, meunan. Droeneuh Banda Aceh inoe hai mita péng, meunyoe droeneuh Banda Aceh mita péng, awak lam gampông lôn ipak meutingat dan pemerintah gampông lôn ilôn, ka kira jiwoe Medan, Medan woe mudu lé Aceh mai. Jalan ancô kamoe, meupeureumeun dah. Meuseujid ubé raya lôn peugöt, aku mita péng bak masyarakat. Jadi, oh, sapo ijok keu meuseujid? Wa ribèe sapo, wa ribèe, wa ribèe, mita péng. Hana jalan meuseujid lôn, pajan lôn meuseujid ka banyak. Taharap bak pemerintah uroe nyoe, ipeugöt anggaran, watèe karab buleuen 12 nyoe karab akhé, jak jok teuk péng, ijok péng le keudeh, tapi beuleu 20 uroe ipeugöt. Atau, lewat nyan, 50 uroe. 50 uroe beuteukeureuja pun tak taboh triplek. Ban hana habéh, itarek pulang péng. Maté anggaran. Sampai maté anggaran. Nyan tameudoa, tabu Yasin, beumaté ma awak peugah anggaran ngon lé ma. Meuseujid maté anggaran. Nyan. Oke, nak peugah kan, lôn panitia meuseujid, Pak. Ci neukalon bak buku lam panitia meuseujid, lôn panitia meuseujid gampông lôn. Meusikat malam nyoe neuseukat lôn, lôn woe keudeh lôn keuluwa meuseujid. Meunyoe kon teuk lôn panitia meuseujid, neucok lôn pulok lam moto, neuplè minyeuk neuteuk. Nyan jeuet tanggong jaweueb, kon pura-pura. Maka nyoe ka hadirin nyang berbahagia, peugah beuna santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulèe keu aneuk yatim jok kaméng sapo-sapo. Keupeue tajok kaméng? Kaméng nyoe ka tajok keu aneuk yatim, oh peureulèe aneuk pajoh khauri isi. Oh hana isi dukui peulara, na aneuk jok kaméng-kaméng inong. Oh peureulèe aneuk peubloe, beuna péng peubloe, beumanfaat. Jadi peugah santunan yatim. Bila peureulèe inong-inong balèe bri santunan. Ma aneuk yatim, deuh tajok keu aneuk yatim, tahôi mai, keunoe jak droeneuh, droeneuh inong balèe nyan, nyan. Droeneuh peue lôn bri bantuan. Tanyong lé panitia maulud. Geusoe lé inong balèe, hai peue neubi teuma lôn rumoh kana, sabab meuninggai lakoe ku jameun kana peugah rumoh. Nan peue na droeneuh, hai teungoh lôn usaha, na usaha, na usaha, na peue ta, meukat-meukat lontong. Mapucit bantuan droeneuh kamoe bi, geusoe lé inong balèe, hai kamoe nyang hana cit sipeue sagai, peue ta, hai hana lakoe lôn. Uroe nyoe aneuk muda saboh tanyong nikah, tapi kawin nyan kamoe peunikah, meuseujid peunikah. Peugöt nikah masal. Na lakoe. Jak sampai selingkuh-selingkuh ngon agam gob. Ukeue ho aneuk muda, ho ketua pemuda, ho Pak Geuchik, ha, peugöt anggaran, peugöt program. Tanyoe beuna program. Bunoe lagèe peugah lé nyang mewakili Bapak Bupati, kok jai program. Bèk sampai lheueh program kok jai, buet hana teupeue. Udeb ngon program. Hanya program pemerintah, le program lôn ngon program pemerintah. Memang bak teupeubuet hana deungoe. Meunyoe program lé jameun ka Aceh nyoe lam program sabe nyoe kan peugah ukeue nyoe pula lagèe peugah jalan. Nyan di gampông lôn nyan ka nyan sabe. Pada tanyong peugah jalan. Insya Allah buku nyoe 2018. Maka tahun 2018, meunoe Teungku nyoe mungkin karena nyoe penghujung Teungku, 2019 kai peugah. Tapi 2019 nyoe kamoe preh 2019. Ibu hana jadi kali nyoe Teungku 2022. Pajan tu pajan baru peugah, that maté gitu nyoe, maté ureueng nyan hana jadi peugah. Datang ngon program dek meunan. Beuna nyoe keu peugah. Hon muda peugah lomba, beuna lomba di kampung. Leubeh-leubeh droe di Banda Aceh peugah lomba-lomba. Lomba yang mendidik. Nan tu'oh lomba nyang mendidik. Sebab na lomba nyang hana mendidik. Peue ta lomba beumendidik? Lomba peugöt lomba azan. Lomba azan. Beurayeuk hadiah. Jadi geupeugah bunoe nyan. Masya Allah, lôn tuan deungoe bunoe peugah lé bapak nyang mewakili bupati, hadiah keu ureueng beuet geubi tiket umrah. Masya Allah. Ukeue lam gampông lagèe nyan cit. Peugöt lomba azan, bi hadiah beurayeuk Honda Vario saboh. Oh, hana péng, kok hana péng peugah bak bupati. Ha. Peugah bak wakil bupati, nyang mewakili bupati malam nyoe, nyoe sampaikan keu bupati, peugah lé bupati. Ha. Lomba azan, peunteng. Inoe Banda Aceh nyoe, Teungku, bèk lôn peugah, takot malèe. Di Banda Aceh nyoe, toto ngon tanyoe. Na meuseujid saboh bak binéh jalan. Meunyoe di jalan, binéh jalan itam. Nyan lôn seuring that lôn woe malam lôn piôh bak meuseujid nyan. Nyan karab suboh lôn duek inan, lôn preh azan. Ka padum goe lôn teumeung azan hana beutôi. Azan. Na nyang azan meunoe. Hayya ala. Habéh nyan, hana hayya ala salah. Dan hana gantoe-gantoe geuh nyan azan, lôn kalon Maghrib geuh nyan azan, suboh geuh nyan azan. Lôn ka preh ukeue na ureueng azan meunoe. Hayya alal falah. Allahu Akbar. Nyang aneh jeuet cit. Nyang meusipak dayah di Lhok Nibong, na ureueng beuet Lhok Nibong nyan? Cit nyan bak dayah Lhok, nyang nyoe bak dayah Lhok Nibong. Nyan masa sehat Abu Teungku, Abu na miet i rumoh, beugeudeungoe azan, salah bah. Meusigoe keudeh su Teungku salah makhraj, Teungku pengumuman jubak miet lé Abu Lhok Nibong. Azan sigoe teuk, salah nyan. Apalagi dia lagi model azan nyan. Kan mudah-mudah tu. Maka peugah belum ada. Di gampông Gani nyoe, ho ketua pemuda tuléh ubena aneuk miet muda, tuléh mandum, tipék bak bintéh meuseujid, beukeunong azan sigoe sapoe. Bèk sampai dalam udép, sampai maté, teuh han tateumeung azan dalam udép. Jangankan peugah jak haji, azan han tateumeung. Soe aneuk miet muda, Teungku lôn su, Teungku hana paih, Teungku. Nyang hana paih su, tayue atô meunoe. Nyang gèt su, Maghrib tapeukeunong. Ci nyang na su bacut. Nyoe bèk su lôn ka tiep malam. Hayya 'alas shalah. Meusti nyang gèt su bacut, Maghrib. Oh, kureueng gèt su bacut, Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isya. Oh, hana lagak su, suboh hana soe deungoe. Nyang peue nyang ikheun-ikheun di noe. Ka jeuet nyan lé suboh. Bèk leuweuh ramé that ureueng deungoe. Pokok jih aneuk miet muda nyang na di Gani, beuna azan di gaga sapoe. Peugah lomba, itu lomba nyang mandi. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba tahfidz Quran. Ya, lagèe peugah lé Bapak Wakil Bupati ka buka pesantren. Ini di gampông ni bukan? Peugah lomba hafai Quran nyang siteungoh juz, nyang sijuz, nyang lhèe juz. Aci neukalon di Jawa uroe nyoe Teungku, cukup hayeue kan di Jawa. Jawa na aneuk miet umu 4 thôn jihafai Quran. Umu 4 thôn. Sampai na ureueng peugah hayeue that, umu 4 thôn jihafai Quran, lôn peugah lôn hana hayeue, hayeue ureueng gampông lôn. Ma peue hayeue ureueng gampông droeneuh Teungku? Ureueng gampông lôn umu 40 thôn hana jeuet Fatihah. Nggih, nyang leubeh hayeue lom. Meufatihah hana jeuet, 40 thôn bak umu. Al-Fatihah. Meukat Al-Fatihah. Kan? Peugah beuna lomba, lomba tahfidz Quran. Ini peue lom lomba, ureueng inong peugah lomba lam gampông sabe-sabe inong. Lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Tahtim. Ureueng inong beujeuet Samadiyah keudroe. Beujeuet doa-doa manyét. Peunteng. Kiban cara tabaca doa manyét. Meusi meunoe contoh. Nyang meuninggai ureueng agam, kiban cara tabaca doa, Allahummaghfir lahu, agam lahu. Meusi inong laha, ureueng inong laha. Teukeudi dua droe meuninggai. Ureueng agam sidroe, ureueng inong sidroe. Kiban cara teuh? Ha? Lahu laha. Allahummaghfir lahu laha. Warhamhu ha. Nyoe keuh peunteng dayah beuet. Watèe dayah bak dayah geupeurunoe huwa, huma, hum. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki. Hiya seorang perempuan, huma dua orang perempuan. Ternyata meunyoe dua droe ureueng inong huma, dua droe ureueng agam huma. Sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong, dua cit huma. Meunyoe meunan, Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afihi wa'fu anhuma, wa akrim nuzulahuma. Jadi tapakai huma dua, dua. Nyang aneh lom lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong. Meumaté teuk lam gampông bencong. Agam kan inong kan, peue takheun. Ha? Lahé. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Geutôi malaikat, ureueng seumayang pih brat lom lah. Meunyoe teukeudi bencong, tapuwoe keu agam, lahu cit. Ha, nyan pun kan. Meunyoe ka beuna ureueng inong Samadiyah. Ha, ureueng inong peugah Samadiyah. Aneuk-aneuk gadih enteuk hafai Quran. Lomba-lomba nyang bermanfaat, nyang mendidik. Aneuk miet muda ikot lomba, peugöt lomba enteuk. Lam buleuen Maulud peugöt lomba. Peugöt lomba muda cara mentajhizkan mayét. Cara seumanoe mayét, peugafan mayét, cara tanoh mayét. Nyoe ka penting, pakon? Karena maté ata pasti. Maka geukheun lé ureueng awai, harus taudép, wajéb tamaté. Ayah tanyoe maté, mak tanyoe maté, abu chik tanyoe maté, adék tanyoe maté, keuluwarga tanyoe maté, tanyoe maté. Maka beujeuet. Na cara peutreun manyét lam kubu. Nah, maka aneuk muda ukeue peugöt lomba. Nyang tuha-tuha, ya, peuti kamoe tuha-tuha. Peugöt lomba cit, ya, nek-nek, ya. Tuha-tuha. Peugöt lomba tu, lomba hafai doa manoe junub. Oh, ka jeuet geuteupeue kadang ka tuwoe geuh. Ata ka treb that. Na geumeukawen ka 50 thon ka tuwoe geuh. Na nyang teuh manoe ka tuwoe geuh, Allahumma laka sumtu. Nyang ka peurumoh keu lhèe ka, mantong Allahumma laka sumtu doa manoe junub. Kan cara geuh peucaya doa buka, sai ka buka geuh, ya, mandum nyan doa. Peugöt lomba-lomba. Itu lomba nyang, bèk sampai lomba nyang hana mendidik. Dah contoh lomba nyang hana mendidik. Lagèe contoh lomba yang diperlombakan watèe 17 Agustus, itu tidak mendidik. Bunoe wakil bupati geupeugah bèk menyambut tahun baru, kan? Ha, sebab kan tahun baru tanyoe, ya, tahun baru kafé, 1 Januari, tanyoe tahun baru droe teuh Muharram. Bèk na. Seungab jih nyoe, sama-sama dia keudroe malam tahun baru. Tapi na lom nyoe ukeue nyoe nyang penting nyoe, nyoe nyang lôn sampaikan. 17 Agustus ipeugöt lomba hana mendidik. Peue lomba 17 Agustus? Ureueng inong lomba peugöt bak lapangan tarek tambang. Itanyoe lé-lé ngon tarek tambang, tambang tanyoe cok igoe. Tambang minyeuk i Aceh. Hana lé minyeuk i Aceh. Tiep malam ureueng antri minyeuk. Bensin antri. Meunyoe hinoe Banda Aceh teuka 12 malam, sitok galon, nyang na pih galon, galon saré saboh. Meunyoe neujak keudeh u Pidie bacut, neudong teuk inan di Blang Malu, di Bayan Gurunut, nyan mugreb, mugreb kon, rab tiep malam lôn kalon. Mugreb antri moto, nyang sigohlom mugreb kamoe, na ubat moto meusibatèe bak binéh jalan, antri bloe bensin. Bloe premium. Padahai tanyoe di Aceh na minyeuk, tapi minyeuk payah na. Tanyoe di Aceh, bak ujong gaki minyeuk, bak ulèe minyeuk. Artinya, tagilho bak tanoh, lam tanoh na minyeuk di Aceh, geupeugah lé Allah, ada minyak. Artinya, ateueh ulèe na minyeuk, u taprah na minyeuk, sawét taramah, bak sawét na minyeuk, tapi ternyata tanyoe payah meurumpok minyeuk. Aneh. Lam minyeuk tinggai hana minyeuk. Maka ipeugah lé protokol bunoe, jangan bermain minyak di atas air. Ka? Maka bèk lalè ngon tarek tambang. Beudôh ureueng inong tarek taloe ramé-ramé, nyang nonton ureueng agam, bum, lé reubah. Watèe reubah jeuet ureueng tarek tambang nyan pih kon langsing-langsing, langsung beubeuson badan. Meujungkat aki u langèt. Nyang na sôk i luweue lejing ka keujeuet. Nyang hana sôk i luweue lejing, kamera lhèe 60 ateueh gob. Ada meulagak that kamera. Ada kamera tafoto manok iték jih dalam. Igob ka Oppo, Vivo, ipakai, itu yang macam BlackBerry. Nyang gura teuh na peurintah, Berry hana lé, tinggai Black tok. Ka? Itu tidak, dosa tu. Ureueng inong inonton lé ureueng agam inan meupula-pula pipui khem raya-raya. Itu tidak mendidik. Maka mulai ukeue nyoe bèk lé na peugöt tarek tambang lam gampông. Peue lom, Didikan yang tidak mendidik. Lomba yang tidak mendidik. Ci neu lomba itu kan. Lomba makan kerupuk. Cok kerupuk boh taloe, jaroe likot, pajoh teuk keunoe lagèe kaméng pajoh ôn rum geurundong. Hana adab. Dan meunyoe nyan tapeugah cit meurusak akhlak manusia, cara seumajoh. Nabi tanyoe geupeurunoe cara seumajoh beugöt. Ya kan? Tapi uroe nyoe cara meutangah u langèt seumajoh. Hana göt. Alheuh nyan, peue lom peulomba nyang hana mendidik. Lomba nyang hana mendidik, lomba ipasoe ureueng lam guni. Ya kan? Pasoe ureueng lam guni, pusok helm. Lueng teuk lam guni. Dan hana nyan bak olahraga, hana teuk. Bak pekan olahraga tidak pernah dipertandingkan ureueng lôb lam guni, plueng hana. Dan nyang aneh ureueng Aceh geutem ikot nyan. Padahai tanyoe nyang na di gani nyoe hana meucéh lôb lam guni lagèe nyan, adak hana talôb lam guni, ka lheueh teurasa jameun peulôb lam guni cit. Lam darurat militer, teujeumong lam guni cit pasoe. Alheuh nyan na lomba lom nyang hana mendidik, ci neukalon lomba hana mendidik. Nyang leubeh parah lomba manjat pinang. Lomba manjat pinang. Icok bak pineung sibak ikoh. Inyéh bak pineung ngon luen keudeh, iboh geumok, iboh seulendeng, ilhat iwat tu. Kota ilhat. Bak nyoe bendera Indonesia. Alheuh nyan ipeuduek payong saboh. Ayan lhèe boh. Alheuh nyan gayong. Alheuh nyan na kipah ngon ubeut saboh. Dispenser. Ka jeuet ngon nyan ka peunoh dah. Padahai meunyoe tajumlah nyan mandum 300 ribèe mandum. Ha, beudôh ureueng sikhan uroe. Watèe nyoe ék ureueng ka keuh han jiék, rupanya igilha bahô ngon, ibeudôh ureueng jitheun igilha bahô, iék bak bahô, ibloh bak bahô. Igilha bahô, ineuk cok ayan. Aneh ureueng Aceh. Sampoe watèe ka rab trok keudeh han trok lé, rupanya iék lom sidroe teuk, watèe nyoe ék han jiék, igilha bak ulèe, bak ulèe, itheun igilha jak cok ayan. Adak meuicok merdeka ho, nyoe ka icok ayan bak ulèe gitu. Ka geupeutheun rupanya ka trok watèe bèk, oh, teuka rab trok, meusireuk ureueng di miyueb hai geupeutheun, bung rot. Watèe rot, bung rot, ya. Di ureueng teungoh rot nyan geumumat bak ngon. Watèe geumumat bak ileue meuteumé, meutarek ileue, bung. Ureueng dah di kamera. Watèe teusuet ileue, bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Padahai ka jikoh pucok-pucok, tapi teunyata iteubiet boh bak teungoh. Na mendidik? Na mendidik? Hana. Meunyoe meunan, ukeue bèk na lé tanyoe. Ho Pak Geuchik lam gampông neutuléh. Bèk na lé nyang lagèe nyan, itu tidak mendidik. Oh, merayakan hari kemerdekaan. Tarayakan hari kemerdekaan, syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah, peugöt samadiyah. Peugöt lomba dalail khairat. Peugöt lomba-lomba nyang tanyoe bermanfaat. Bila peureulèe dalam 17 Agustus, peugöt musabaqah luar biasa. Ya, tabalek di Aceh, bèk saban ngon gob di Jawa. Maka hadirin yang berbahagia, maka lheueh tapeugöt acara nyang lagèe lôn peugah dalam buleuen Maulud nyang luar biasa, eunteuk akhé malam peunutup bila peureulèe tapeugöt dakwah nyang lagèe nyoe rupa, ya, di komentar. Peugöt dakwah, taundang teungku tayue cerita teuntang lahé-lahé Nabi. Nya, meunan. Maka luar biasa keulebihan khanduri Maulud. Ka. Pakon tanyoe tapeurayeuk khanduri Maulud nyoe? Nyang peurtama, ci neukalon, uroe nyang paleng göt lam donya nyoe hana laén teungku keucuali uroe lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyan uroe nyang paleng göt. Keu geutanyoe umat Nabi. Meunyoe keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng göt adalah 27 Rajab. Pakon? Nabi geu-Isra dan Mi'raj. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulèe. Nyan uroe nyang paleng göt untuk Nabi. Tapi untuk umat Nabi nyang paleng göt 12.